Ca. Ca e je Smer. Ca, che, no? Che? Karlovac. Ah, Karlovac, sì. Karlovac, sì. Zlatan je sebe kontrola. Loki sem rekel, da rečeš nazaj, ne? Da ne bi bilo kaj narobe, ne? To je, kaj je to? To je 20? Ne, 12. 12. Ta proga je na Ljubljana, Novo mesto na 12. A, dobro. Ma je to? 12, 13. Je vedno to? Ja. Je tako, ja. To je po tereni, gre. Violet. Ah. Visto. Udine, Tarvisio je lepa. Sì. delate tudi Sevnica? Tudi, ja. Sevnica. Pa Kandi gore. je strašan. Però cuando che va avanti fa fresco. Bon. È sempre troppo discorso, mo je zena. Ja, è bon. Ben, va, ok. Dopo alza, mi dico. Ja, mi dico. Ecco, la Turchia. Sai qual che è il problema di sto sole? Che no tu puedis tignî la machine pogjade, no? Bisogna tignîle in man, vedi? Devi tenere in mano. Troppo sole. Del sole, no? Center. Ho visto il centro. Però un stupendo panorama. Dai, Krka. Krka, ja, Krka. industrijskih lajns. To je za Clio, Clio. Da. Renault. Renault. A, Renault. A. proposit di Italie. Stem. Tastroj? Ne, ne. Stai nel vozi veç. Ja, Belgio. Ne, ne, ne. Sen vozio elektrisch. Dai, semo direkcii. Ja. E li inspekta. Ja. Stari. Stari, eh. Tu, il vêr? Eh? Vêr, però, Ho provato. Faie Velika U. Eh? Faie U. Velika U. Ja, ja. Ah, prin paîs. to tir? Tir vojaško, ja. A, vojaško. Zapuščeno. Zaraščeno. 10 let zaprto. Mostovski viadukt. Vi to znate vse na pamet. Zelo dolgo viadukt v Sloveniji. Kaj? Zelo dolgo viadukt v Sloveniji. Ja, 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 je. Ja. Ne bi vedel. Hot dog. Ja? Ja. In zdaj je, ne? Malo dol, pol dol. Ja. Malo. Sì, che hai rotto. Za nazaj? Jesenice? Ja. Gorica. Ne. Ne? Mi sva stâ u Planina pod Golico. Ah. Bele, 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 bele. Sì.